live stream ena yasai vuravura cava ga ni dau vo tiko mai kina. Gole sara tale ga na vakanuinui vinaka levu na Pasifika kei na yasana e 14 na noda vanua ena mataka vinaka nikua. Sa gole na vakanuinui vinaka levu mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM vei kemuni kece sara na luveda gonevuli kalasi walu. Veitarogi tiko ni veitarogi levu na FEYE. Matai ni pepa ena siga vinaka edaidai. Sa gole yani na vakanuinui vinaka levu vei koronivuli ena wasewase mai na Vualiku, na wasewase Loma, wasewase na Tokelau, vaka sara tale ga kina mai na muaira ni noda vanua, na colo ni noda vanua. Ni sa bula vinaka, sa vakanuinui vinaka levu vei ira na luveda ena vuku ni veitarogi ni kalasi walu. Sa na idola sara tale ga oya vei ira na luvedaru ka ra tiko ena form one se na secondary, e? E me baleta na nodra veitarogi lelevu ka sa voleka mai ena loma ni yabaki oqo. Ia, na nodaru serekali namaki ena mataka vinaka nikua, qo na kena ivola ga o Tamai Boy. Tawa tatau ko noqu vakamau. Siti ni suka au tawa Guilecava, vanua au sotavi iko kina noqu marama. Lautoka Primary noqu vanua ni cakacaka, 2008, qori na yabaki au nanuma rawa. Donumaki tu edai na vakacagicagi, bucina lo e lomaqu meu bau gagadi. Soso yaqona vua e dua na noqu itokani, tawa kila ni vale oya o tiko kina daulomani. Bogi koya au tawa Guilecava, levu ni noqu domoni iko e tawa tukuni rawa. Lomaqu ena yaloqu au talaucaka, ko degu vacu ena io me daru sa soko wasa. Sa tekivu me soko nodaru waqa ni veidomoni, noqu dina vei iko sa tekivu me soli. Au soli bula vei iko me yacova na iotioti, yacova na gauna me laki dua sara nodaru isolisoli. 2000 ni yabaki au vauci iko kina, ni sa vakavotukana na nodaru dina. Me maroroi kina na loloma me kua ni vakatikina vua na luvedaru ko edaru dau vakasakita. Tomani sara na veiqaravi ki Nadi, me tomani tale kina na itavi. Sa laki sivi tu e vica na yabaki, sa tekivu vakilai na veisau ni draki. Ko a kerea mo gade ki na dua na soqo, nubu makita na lawa ra, qori dina nomu koro. Au tawa kila na veika sa virikoto, mo sa gole vakadua i sakai au mai kavoro. Au wili siga mai kau laki wili vula. Talevoni sega ni bau taqiri vakadua. Sa vakaweleni tu noqu vinaka buna. Isa, mo bau nanuma mada ga mai na nodaru ulumatua. Rui mosi dina ni ko sega ni bau tatau. Mo a se vakamoce vinaka ga mai vei keirau. Au sa bolea meu susuga na luvedaru ni vakamau, ni sa rauti keirau vinaka na nomu ivakarau. Tuvatuva kece ni vuvale ko sa guilecava. Nodatou vale me daru na tara vata. Ko biuta ki dakumu na veisasaga yaga, nodra vosa na wekamu sa bibi vei iko vunimarama. Au dau vakataroga lo ena veisiga, noqu dina vei iko beka e vakatikina. Sa laki tawani kina ena bilo e cicila, vakavuna mo gole vakadua i sa bativia. Qai vosoti keirau na veitamani ena so na ka e sega tu ni tusanaki. Ke levu na ka e taki veiyaga, vosoti keirau i sa tinailagi. Sa vakalesui tu na vakavinavinaka. Gauna lekaleka ni nodatou mai tiko vata. Au sa yalo vakacegu meu sereki iko ena galala, ia mo kila niu na dei tu ga ena noqu yalayala. Sa loloma yani vei iko noqu vakamau, vinaka sara vakalevu na tabu tatau. Oqo ga e dua na neirau itatau, katuba e tadola tu, ke ko via raici keirau. Noqu serekali sa mai cava, keirau sa loloma tu yani na nomu veitamani vinaka. Loloma sa vukataki sara yani vakayawa, i dromudromu ni siga ga qo ena yatu Yasawa. Vinaka vakalevu sara na digitaka tiko mai na Viti FM, Tamai Boy. Vinaka vakalevu sara tale ga na serekali e mai ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua, vakaciriloloma dina na kena oya, e? Sa vakanuinui vinaka levu tale ga. Ko ni guilecava, vola na nomu serekali. Qai vakauta mai vei au, e rawarawa ena email, maria@vitifm.com.fj. Veimama ni 9, Moniti kei na Vakaraubuka, ena dau mai rogoci tiko kina, ka rawa tale ga ni o na rogoca tale ga yani online ena Facebook page na Viti FM kei na sala ni kakaburaki na Viti FM. Sa vakanuinui vinaka.